El bosque crujió como un hueso viejo, y el eco cortó el aire. El polvo subió y tapó la luz. Mateo Salvatierra dijo: «No toques el río». El murmullo del agua sonó a metal. Nerea dijo: «Quema la lengua». El olor a resina quemada dolió. Un pájaro huyó. El cartel nuevo vibró con el viento. Don Ramiro Lobo prometió progreso en la radio del bar. Mateo apretó el suelo con la mano. Temió perderlo todo. Quiso proteger la orilla, aunque nadie le creyera. Inés respiró corto y miró hacia la fábrica. Álvaro evitó sus ojos. El sol de la tarde cayó oblicuo y pintó de cobre el polvo. El río llevó espuma gris. Se oyó un motor detrás del cerro. Mateo dijo que no crucen. El aire cambió de tono, como si el valle guardara algo. Un tronco gemía aún en el suelo. El agua golpeó una piedra y sonó hueca. Mateo avanzó un paso. El motor aceleró. ¿Quién venía por el camino viejo? La plaza despertó lenta, con un zumbido de nevera y un vaso que tintó. Mateo caminó hacia el río. Quiso oír si el agua mentía. Nerea dijo: «Hay sabor a batería». Un perro ladró lejos. Inés limpió el mostrador con fuerza. El viento trajo olor a diésel. El cartel del permiso seguía fijo como un clavo. Álvaro evitó el bar y miró el cerro. Mateo pensó en la huerta de su padre. Recordó el suelo negro y el olor a tomate. El miedo pesó, pero también la rabia. Don Ramiro Lobo sonrió en la foto del diario. Prometió empleos y un parque nuevo. El río respondió con espuma fina. Mateo dijo: «Que no nos compren el silencio». El sol se abrió entre nubes y mostró el brillo turbio. El valle pareció contener la respiración. ¿Y si la primera traición ya estaba escrita? El ayuntamiento olía a papel viejo y café frío. Mateo leyó el permiso en voz baja. Nerea dijo: «Han firmado sin avisar». El sello rojo quemó la vista. Una mosca chocó con el cristal. La secretaria tecleó sin mirar. Don Ramiro Lobo entró con paso seguro. Sonó su reloj al dejar la mano en la mesa. Álvaro apareció en la puerta y tragó saliva. Dijo: «Hace falta trabajo». Mateo sintió una punzada. Pensó en la deuda de la casa. En el invierno pasado, el pasillo vibró con voces lejanas. La tinta del documento aún húmeda manchó el borde. Mateo dijo: «Si cruzan el río, lo perdemos». El silencio cayó como una manta. Afuera, una nube tapó el sol. ¿Quién sostendrá la verdad cuando falte el aire? La radio local lanzó una risa enlatada y luego el anuncio. Don Ramiro Lobo prometió orden y futuro. El valle escuchó. Mateo caminó por la acequia. Midió estacas rojas con la vista. Nerea dijo: «Han marcado los juncos». El aire olía a hierro. Inés cerró el bar antes de la siesta. Álvaro abrió la mano y dejó caer una tuerca brillante. Dijo: «No es para tanto». El sol golpeó el agua y devolvió un destello sucio. Mateo pensó en plantar álamos. Pensó en tapar las heridas. El sonido de un taladro subió desde el puente viejo. Los pájaros se callaron. Mateo dijo: «Hoy no». El viento empujó las nubes hacia el norte. ¿Cuánto durará la calma antes del primer golpe? El atardecer tiñó de cobre las piedras. El rumor del río cubrió las voces del bar. Mateo colocó una cuerda entre dos sauces. Nerea dijo: «Al menos que vean que hay límites». Inés apoyó una linterna sobre una roca. La luz tembló. Álvaro miró la carretera y contó faros. El aire bajó de temperatura. Un murciélago dibujó un arco rápido. Mateo pensó en la primera vez que nadó allí. Recordó el gusto dulce del agua clara. Ahora sabía a moneda. Dijo: «Mañana traerán más máquinas».
El valle respondió con un silencio redondo. La cuerda vibró suave. El cielo guardó una última raya naranja. ¿Quién cruzará esa línea cuando caiga la noche? El motor rugió antes del alba y la orilla vibró. El aire olía a diésel y barro frío. Mateo corrió hacia la cuerda entre los sauces. Nerea dijo: vienen sin avisar. Un foco barrió el agua y dejó un brillo duro. Inés apagó la radio del bar con la mano temblando. Álvaro apareció en la curva con casco y mirada baja. Mateo dijo: no crucéis la línea. La máquina avanzó igual, lenta y segura. El río devolvió un golpe metálico contra la piedra. Nerea agarró la bandera roja y la sostuvo alto. Un guardia sonrió con cansancio. Álvaro dijo: es trabajo, no guerra. Mateo tragó rabia y miedo juntos. El foco cambió de ángulo y mostró huellas frescas en el fango. Un papel asomó bajo una piedra húmeda. ¿Qué hacía ese sello allí en mitad del barro? La luz de la mañana entró oblicua por la acequia y todo pareció más lento. Mateo y Nerea se refugiaron bajo el puente viejo. El eco del agua calmó el pulso. Nerea dijo: te vi temblar. Mateo respiró hondo y miró el papel mojado. Era una copia borrosa del permiso. Tenía una firma que no debería estar. Inés llegó con un termo y un gesto firme. Dijo: bebed antes de hablar. El vapor a café limpió el frío por un momento. Álvaro pasó arriba y dudó. No bajó. Mateo dijo: hay algo escondido en estas fechas. El río trajo una rama con cinta roja. El río trajo una rama con cinta roja. El silencio dejó sitio a la idea. ¿Quién añadió esa firma cuando nadie miraba? El ayuntamiento abrió sus puertas con un chasquido seco. Don Ramiro Lobo bajó la escalera central como dueño del aire. El suelo brilló por la cera. Su voz ocupó el hall sin subir el tono. Dijo: orden primero. La secretaria colocó carpetas nuevas con sellos limpios. Mateo notó el control en cada gesto. Nerea miró el reloj y contó los pasos. Don Ramiro se detuvo ante el tablón y alisó un aviso. Sonrió sin dientes. Dijo: el valle crecerá. Álvaro firmó una lista y no levantó la vista. El olor a colonia y tinta fresca se mezcló. El eco de la sala tragó la protesta. Mateo apretó el papel mojado en el bolsillo. ¿Cuánto alcance tiene una mano que nunca se mancha? La huerta de Tomás quedaba al borde del río, donde el suelo aún olía a vida. Tomás llegó con paso lento y ojos claros. No habló al principio. Señaló un tronco viejo con marcas de hacha. Dijo: aquí empezó a vaciarse todo. Su voz bajó como si cuidara una herida. Inés se quedó a 2 pasos, atenta. Nerea preguntó por los papeles viejos. Tomás abrió una caja de lata y sacó fotos de la fiesta del agua. En una esquina se veía un sello antiguo. Tomás dijo: ese sello se usa para tapar huecos. Mateo sintió el peso de los años en la nuca. El viento movió las hojas como suspiros. Tomás miró el río y no sonrió. Dijo: vigilad la noche. ¿Qué precio tendrá encender la verdad cuando caiga el sol? La tarde se tensó como cuerda mojada. Mateo caminó por la línea de estacas y contó cada paso. Nerea dijo: si callamos hoy, mañana será tarde. Inés colocó cintas rojas en los sauces y respiró hondo. Álvaro los miró desde la carretera y apretó los puños. Un trueno bajo rodó sobre el valle. Mateo sacó el papel con el sello extraño. Lo comparó con la foto antigua de Tomás. Eran hermanos de tinta y truco. El miedo siguió ahí, pero no mandó. Mateo dijo: esta noche reunimos a todos. El río bajó oscuro y rápido. La primera gota de lluvia cayó en el puente.
La decisión tomó forma y tuvo pulso. ¿Listos para empujar la puerta que no quieren que abramos? El amanecer trajo una calma falsa. El río sonó limpio por un minuto y el cielo abrió una franja clara. Mateo pensó que el valle le daba tregua. Nerea llegó con pan y una sonrisa pequeña. Inés encendió café y dejó la puerta abierta. Un técnico nuevo apareció con chaleco y mapa. Dijo: «Vengo a ayudar con mediciones». Su voz era suave y sus manos ordenadas. Miró la cuerda y asintió como si entendiera todo. Álvaro saludó con un gesto seco. El técnico evitó su mirada y anotó mucho sin preguntar. Nerea frunció el ceño por un segundo. La brisa movió el papel del permiso sobre la mesa. Algo en la agenda del técnico brilló demasiado. ¿De verdad había paz en un día con tantas notas? El mapa se extendió sobre la mesa y todo pareció claro. El técnico señaló zonas de riesgo y habló de seguridad. Nerea escuchó con atención y bajó la guardia. Inés dijo: «Si cuidáis el agua, escuchamos». Mateo quiso creer. El sol entró por la ventana y dibujó líneas en el polvo. El técnico sonrió y pidió la copia del permiso. Tomó notas rápidas y muy precisas. Álvaro miró sus botas como si pesaran. Mateo dijo: «¿Qué harías con estas marcas?». El técnico respondió con calma. Dijo: «Ajustaría el paso». Nerea tocó su muñeca y sintió frío. La escena tenía orden, pero algo no encajaba. ¿Quién enseña el camino mientras marca la trampa? En la tarde, un ingeniero mayor llegó con botas limpias y voz firme. Se presentó como consultor externo. Dijo: «Sin diques no hay futuro». Mateo sintió el golpe en el pecho. El ingeniero mostró cifras y fotos aéreas. Habló de eficiencia y de control. Nerea dijo: «¿Y el río?». El ingeniero sonrió sin calor. Dijo: «El río obedece si se planifica». La frase quedó suspendida como un cable tenso. Álvaro murmuró que todo eso sonaba correcto. Mateo vio su propio miedo reflejado en ese discurso. Orden, fuerza, promesa. También vio la pérdida. El ingeniero guardó los papeles con cuidado. Su reloj brilló como un sello. ¿Quién decide el valor de una orilla cuando manda el cálculo? La noche cayó y con ella un grupo de focos blancos. La cuerda apareció cortada en 2 puntos. Mateo corrió y sintió vacío en el estómago. Nerea gritó su nombre y señaló huellas frescas. Inés alumbró el suelo y encontró el sello antiguo estampado en cinta nueva. Álvaro llegó tarde sin casco, con ojos rojos. El técnico ya no estaba. Don Ramiro Lobo apareció al otro lado del río con chaqueta seca. Dijo: «Todo legal». Un camión cruzó por un paso oculto y dejó marcas profundas. Mateo no pudo hablar. El sonido del motor cubrió la sangre en sus oídos. Nerea dijo: «Nos han usado». La palabra cortó más que la cuerda. El paso oculto se cerró. ¿Quién había entregado la ruta desde dentro? El ruido se apagó y la orilla quedó hueca. Mateo respiró como después de un golpe. Nerea se sentó en una piedra y miró el agua oscura. Inés envolvió la cinta rota y la guardó. Álvaro no se acercó. Dijo: «No sabía que cruzarían hoy». Su voz fue un hilo. Mateo entendió de pronto el dibujo completo. La firma falsa, el mapa amable, el paso oculto. No era un error, era un plan. Tomás llegó en silencio y miró la huella del camión. Dijo: «Ahora ya lo veis». Mateo cerró los ojos y sintió la rabia ordenar el miedo. Abrió la mano y dejó caer el papel al agua. El río lo llevó sin prisa. La decisión cambió de temperatura.
¿Listos para arrancar lo enterrado y abrir la herida en acto 4? El valle amaneció en silencio. La lluvia fina lavó los focos de anoche. El río habló bajo, como si pidiera perdón. Mateo caminó despacio por la orilla. Sintió el hueco donde cortaron la cuerda. Nerea siguió sus pasos sin ruido. Inés guardó la linterna y miró el agua oscura. Tomás llegó tarde, con el aliento lento. Nadie quiso empezar. El aire olía a metal y romero mojado. La traición aún dolía en el pecho. Mateo recordó el sello antiguo. Pensó en la copia húmeda y en la foto vieja. Dijo, falta una pieza. Nerea tocó la cinta, y Tea tocó la cinta, y cerró los ojos. El río trajo una tabla con marcas. Inés dijo, esto no es de aquí. Tomás señaló el borde y asintió. La tabla tenía números quemados, un código. La calma pesó. ¿Qué puerta? Abre un número que nadie reconoce. El olor a madera quemada llevó a Mateo al pasado. Vio a su padre en la huerta. Era verano, y el río sonaba claro. Recordó una visita tardía al bar. Un sobre marrón. Un apretón de manos con don Ramiro. La radio hablaba de lluvia. La foto de la fiesta del agua estaba en la pared. El sello antiguo ya estaba allí, quieto y frío. Nerea dijo en el presente, ese sello estaba antes de nosotros. Inés recordó una noche de cuentas y deudas. Tomás murmuró que el banco cerró la puerta. La memoria se pegó al aire húmedo. Mateo entendió el orden de las piezas. Primero la presión, luego el sobre. Después el silencio. Abrió los ojos y respiró hondo. Dijo, mi casa fue el pasillo. El río siguió su curso. ¿Cuántas manos sostuvieron la mentira para que no cayera? Mateo subió al bar vacío. El suelo crujió. La radio estaba apagada. Puso la foto sobre la mesa. Esperó. Don Ramiro Lobo entró con pasos seguros. No trajo prisa. Miró la pared y el permiso. No sonrió. Inés apretó los labios y no habló. Nerea se mantuvo detrás, atenta. El reloj marcó 1 minuto largo. Mateo dijo, necesito la verdad. Don Ramiro no se sentó. Dijo, la verdad no paga facturas. El aire se volvió denso. El corazón de Mateo golpeó despacio. Recordó el sobre. Recordó el río limpio. Dijo, firmaste con hambre ajena. El silencio fue un filo. Don Ramiro respiró por la nariz. Sus ojos no parpadearon. Algo cambió en su postura. ¿Cuánto pesa una respuesta cuando rompe una familia? Don Ramiro habló sin prisa. Dijo, el valle muere lento si no empuja. Su voz sonó limpia como un papel nuevo. Contó deudas viejas y promesas firmes. Dijo que el sello tapaba huecos legales. Dijo que nadie quiere mirar cuando la olla está vacía. Mateo sintió rabia y pena. Nerea dijo, el agua no es moneda. Don Ramiro miró el río por la ventana. Dijo, el río se puede guiar. Inés se sostuvo en la barra, pálida. Tomás asintió con cansancio. Todo se mezcló. Hambre, orden. ¿Control, Mateo? Preguntó por el código en la tabla. Don Ramiro respondió sin temor. Dijo, es la ruta nocturna. La palabra cayó pesada. El mundo de Mateo cambió de sitio. ¿Y si el enemigo era una suma de manos con miedo? El sol bajó y dejó todo en cobre triste. Mateo salió del bar con la foto y la tabla. Nerea caminó a su lado. Inés cerró la puerta sin ruido. Tomás miró el cielo y se cubrió el cuello. El valle parecía más grande y más vacío.
Mateo aceptó la forma de la herida. La verdad no curó. Abrió camino, dijo. Ya no corremos detrás. El miedo siguió, pero se hizo pequeño. La respiración entró clara. Las manos dejaron de temblar. El río no cambió de color, pero cambió de peso. Mateo miró la cuerda rota y vio un plan nuevo. Nerea dijo, de noche también sabemos llegar. Inés afirmó con los ojos. La decisión prendió como brasa. Mañana sería distinto. ¿Listos para poner el cuerpo donde duele y cerrar el paso? La noche cayó densa. No hubo grillos, solo el zumbido de cables y el latido en los oídos. Mateo respiró por la nariz y contó 3. Nerea colocó cintas rojas en la entrada del paso oculto. Inés apagó la última luz del bar. Tomás señaló el borde seguro. El aire olió a hierro y lluvia seca. Un motor encendió lejos. Luego otro. Álvaro apareció sin casco. Dijo, no hagáis locuras. Su voz tembló. Mateo no respondió. La cuerda nueva brilló bajo los focos prestados. El barro guardó silencio. El río golpeó lento. Un haz blanco barrió la orilla. Los pasos se acercaron. Todo se tensó como un hilo fino. Oh, el choque aún no había llegado, pero ya estaba aquí. Las máquinas asomaron como sombras altas. Un capataz gritó órdenes cortas. Don Ramiro Lobo llegó con chaqueta seca y mirada fija. Dijo, abran paso. Mateo dio un paso al frente. Dijo, hoy no. El río sostuvo el silencio. Nerea alzó la bandera roja. Inés se plantó a su lado. Álvaro miró a don Ramiro y luego a Mateo. Dijo, hay familias detrás. La palabra mordió. Mateo respondió con voz baja. Dijo, también hay agua dentro. El capataz rió sin ganas. Las orillas quedaron a 2 colores, luz blanca y sombra, calor en la frente y frío en la espalda. La pelea empezó sin golpe. Fue de ojos, de pasos, de aliento. ¿Quién cede primero cuando la tierra mira? La cuerda vibró. Un agente avanzó con Cutter. Tomás se cruzó sin dudar. Su cuerpo fue muro por un segundo eterno. El agente frenó. El Cutter rozó la palma y dejó un hilo rojo. Nerea gritó su nombre. Inés tembló, pero sostuvo a Tomás del codo. Tomás dijo, solo un paso atrás. Su voz fue clara. El motor tosió y cayó. La lluvia empezó a caer fina. Mateo sintió el mundo pequeño y caliente. Miró la sangre mezclarse con agua. No hubo música, hubo silencio. Entendió el precio. Entendió el símbolo. El miedo bajó la cabeza. ¿Cuánto vale una línea roja cuando sangra a alguien por mantenerla? El trueno partió el cielo. El convoy aceleró 1 metro. Mateo corrió al centro y levantó los brazos. Don Ramiro Lobo avanzó 2 pasos. Dijo, quita eso. Su voz sonó cansada y dura. Mateo respondió sin gritar. Dijo, aquí termina. El agua subió 1 palmo y lamió las ruedas. Nerea movió las cintas y marcó un borde nuevo. Inés clavó 2 estacas con golpes secos. Álvaro cerró los ojos. Dijo, no puedo más. Dio un paso hacia Mateo. Las luces parpadearon. Un cable vibró sobre sus cabezas. El valle rugió con viento y agua. La decisión se hizo acto. La máquina frenó. La línea se sostuvo. ¿Quién sostiene ahora la palabra progreso sin mojarse? La lluvia limpió los focos y dejó sombras blandas. El motor bajó a un murmullo y luego murió. Nadie aplaudió. El río siguió más oscuro, pero libre por un rato. Tomás respiró hondo y guardó la mano herida. Inés cubrió la palma con gasa y calma.
Nerea dejó caer la bandera. Mateo no habló. Miró la línea intacta. El valle olió a barro nuevo. Álvaro se quitó el casco que no llevaba. Lo sostuvo como si pesara. Dijo, mañana vendrán de otro modo. Mateo asintió sin miedo. La noche se llenó de agua y de latidos. Quedó una imagen simple, la cuerda tensa entre sauces, el río pasando, y el silencio diciendo que aún no termina. El valle quedó quieto después del rumor y la lluvia. El humo lejano se hizo hilo, y luego nada. El alba abrió una línea pálida sobre el río. El agua pasó cansada, con un brillo gris. Mateo escuchó su propia respiración y contó despacio. Nerea se sentó en la piedra fría y cerró los ojos. Inés envolvió vendas limpias con manos firmes. Tomás miró la cuerda intacta y la tocó como si fuera frágil. Álvaro no habló. El silencio pesó, pero no fue vacío. Había barro nuevo en la orilla. Había huellas que ya se borraban. El aire olía a tierra limpia y metal viejo. Un pájaro probó un canto corto. Mateo sintió una paz áspera. Con borde, dijo. Se quedó algo atrás. Nadie contestó. El río siguió sin prisa. Lo perdido no volvió con el día. Se quedó en el agua como una sombra larga. El bar olía a café y madera mojada. Mateo secó la mesa con un trapo y dejó la foto a un lado. Pensó en su padre y en el sobre marrón. Pensó en la noche del sello. Nerea susurró que tembló al ver la sangre de Tomás. Inés apoyó el termo y respiró hondo. Álvaro miró el suelo y movió la bota. Dentro de Mateo hubo dos voces. Una pidió descanso. La otra pidió empuje. Las dos dolieron. Recordó el agua clara de niño. Recordó el metal en la lengua de ayer. El pecho pesó y luego se abrió un poco. La vergüenza y el alivio se rozaron. Nerea tocó la madera y dijo que la vida no se para. Un reloj marcó un golpe suave. La culpa no se fue, pero aprendió a quedarse quieta. El día siguió hacia la puerta. Al mediodía, el sol salió entre nubes finas. Tomás volvió a la orilla con paso lento. La venda estaba limpia. Se sentó sin prisa y miró el agua. Dijo, «Esto pasará». Su voz fue baja y firme. Mateo sintió que el tiempo andaba más despacio. Nerea le acercó pan y sonrió poco. Inés puso una manta sobre la piedra. El viento llevó olor a hojas. Tomás contó una fiesta antigua del río. Habló de un canto que ya nadie canta. Sus palabras cayeron como semillas. No hubo grandes gestos, hubo mirada clara y pausa. Mateo dijo, «Gracias». No buscó perdón, encontró cierre. El agua hizo un giro suave y brilló un segundo. El dolor no se fue, pero aprendió su sitio. El recuerdo dejó de morder y se volvió camino. Por la tarde, Mateo abrió la caja de lata de Tomás. Dentro había fotos gastadas y un papel con letra vieja. Leyó despacio. Recordó la voz de Tomás diciendo que el sello tapaba huecos. Recordó a su padre callando ante la cuenta del banco. El pasado habló sin gritos. Habló con polvo, olor a tinta, manos cansadas. Nerea escuchó como si oyera un eco. Inés limpió el borde de la caja y dejó todo ordenado. Álvaro se mantuvo a distancia, pero no se fue. Mateo entendió que la lección no era rabia, era memoria y medida, era saber dónde pisar. Tomás dijo, «No corráis sin ver». Las palabras sonaron antiguas y nuevas a la vez. Mateo sonrió apenas. Le dolió y le calmó. Al anochecer, la orilla respiró hondo. Mateo clavó 2 estacas nuevas junto al paso oculto. Nerea ató cintas rojas y probó el nudo. Inés marcó un mapa simple con lápiz. Tomás señaló rutas seguras para la luna. Álvaro guardó su casco en una bolsa y lo dejó en el suelo. Dijo,
Mañana aviso a otros. No hubo discursos. Hubo cuerpos haciendo. El río pasó sin ruido agresivo. La noche trajo un frío limpio. Mateo aceptó la verdad que duele y sostiene. Dijo, cuidemos lo que queda. El valle no aplaudió. Se quedó en paz. La línea no fue muro. Fue promesa. El día cerró los ojos. La historia no acabó. Cambió de latido y miró hacia lo que viene. El amanecer llegó sin prisa. No hubo sirenas. No hubo motores. Solo el rumor bajo del agua y un pájaro temprano. La luz tocó la cuerda y la volvió dorada. Mateo caminó despacio por la orilla y contó los nudos. Nerea siguió a poca distancia. En silencio. Inés abrió el bar con llave suave. Tomás saludó con la mano y se quedó mirando. Álvaro llegó sin casco ni prisa. El valle tenía una calma rara, como si probara un paso nuevo. Mateo pensó en lo perdido y no apartó la vista. Pensó en lo que queda y no lo soltó. Dijo, estamos aquí. Nadie respondió. No hizo falta. El día empezó de verdad cuando el río brilló un segundo. El pecho dolió y también se alivió. Mateo llevó la tabla con el código hasta la orilla. La sostuvo un momento y miró el agua. Nerea dijo que algunas cosas se quedan mejor bajo corriente. Inés guardó la foto en una funda limpia. Tomás asintió con calma. Álvaro respiró como si soltara peso. Mateo colocó la tabla sobre el río y la dejó ir. No hubo gesto grande. Hubo despedida. La madera giró y bajó hacia la curva. El viento movió las cintas rojas. La orilla pareció más ancha. Mateo dijo, seguimos. La palabra fue simple. No prometió nada que no pudiera cumplir. El agua se llevó el código y no lo devolvió. El paso quedó claro. El silencio hizo su trabajo. En el bar, Inés encontró una cinta vieja con la voz del padre de Mateo. La puso en el reproductor pequeño. Sonó un saludo torpe y una risa baja. Habló de lluvia y deudas y de no vender el alma por prisa. La voz llenó el cuarto y también el silencio. Mateo cerró los ojos y escuchó sin moverse. Nerea oyó la mano en su hombro. Tomás miró la ventana y dejó pasar la emoción. Álvaro bajó la cabeza. La cinta tuvo un golpe de estática y siguió. La frase final fue clara y corta. Decía cuidar la orilla como si fuera pan. La verdad cabía en una línea. El eco quedó en el pecho de todos. La tarde trajo gente con palas y plantas. No hubo orden oficial. Hubo manos. Nerea enseñó a clavar estacas finas para álamos. Inés repartió agua y pan. Tomás marcó hileras, lento y seguro. Álvaro sonrió por primera vez en días. Mateo coordinó sin gritar. El sol bajó y dejó sombras largas. El río corrió a su ritmo, menos turbio. Un niño pasó y preguntó si el agua volvería a ser dulce. Nadie prometió. Todos siguieron. La jornada cerró con tierra en las uñas y cansancio bueno. El valle aprendió un gesto nuevo. Fue pequeño y valió. Cayó la noche y el río habló bajo. La cuerda no tembló. Mateo se quedó solo un momento y miró la línea. No pidió nada. No dio discursos. Nerea llegó y se paró a su lado. Inés apagó la luz del bar. Tomás alzó la mano y se fue despacio. Álvaro miró el cielo sin prisa. Mateo susurró, que nadie compre el silencio. La frase quedó suspendida y fue cierta. El agua pasó. La noche guardó el valle. Hubo paz, con cicatriz. Lo andado se sintió real. Lo que falta ya tenía forma. El último sonido fue el de una cinta roja movida por el viento. Y alcanzó